Liebe Kolleginnen und Kollegen, liebe Zuschauerinnen und Zuschauer, wir freuen uns, Sie zu den ersten digitalen Buchtagen der Schweiz begrüßen zu dürfen. Mein Name ist Thomas Kramer, ich bin der Präsident des Schweizer Buchhändler- und Verlegerverbands SBVV. Zusammen mit unserem Schwesterverband Livre Suisse aus der Romandie haben wir uns im Sommer nach der Absage verschiedener Buchmessen dazu entschieden, diese digitalen Buchtage erstmals durchzuführen. Es erwarten Sie 2 Tage voller spannender Events, Diskussionen und Vorträgen zu Themen wie wachsender Onlinehandel, innerschweizerischer Austausch, digitale Transformation und Bedeutung der Buchbranche aus gesellschaftlicher Sicht. Bonjour mesdames, messieurs et chers collègues. Buongiorno signore e signori. Allegra. Nous sommes très heureux et ravis de vous accueillir aux premières journées numériques du livre. Moi, je m'appelle Myriam Lang et je suis la directrice du projet Journée numérique. Le SBVV et Livre Suisse ont décidé en été, après de nombreuses annulations de diverses foires du livre, d'organiser cette première journée numérique du livre. 2 jours pleins de discussions et de conférences sur les thèmes de la croissance du commerce en ligne, des échanges à travers le rustigramme, de la transformation numérique et de l'importance de l'industrie du livre d'un point de vue social vous attend. Und nun übergeben wir das Wort an Anna-Katharina Diener und Olivier Babel. Diesen beiden werden Sie in den kommenden Tagen immer wieder begegnen. Bonjour. Et maintenant, je suis très heureuse de passer la parole à mes chers collègues Anna-Katharina Diener et Olivier Babel. Vous allez les rencontrer tous les deux plus qu'une fois dans les 2 prochains jours. Vielen Dank, Thomas Kramer und Myriam Lang. Auch von meiner Seite ein herzliches Willkommen zu den ersten digitalen Buchtagen der Schweiz. Sie werden mir in den nächsten beiden Tagen immer mal wieder moderierend begegnen. Ich werde Sie durch das deutschsprachige Programm führen. Heute und morgen zusammen mit meinem Kollegen auf der linken Seite, Olivier Babel, zweisprachig. Guten Morgen, Olivier. Bonjour. Nur noch kurz zu meiner Person. Kurz erwähnt, ich bin Anna-Katharina Diener, ich bin Schauspielerin und Sprecherin. Außerdem bin ich Buchhändlerin in Winterthur in der Buchhandlung Buch am Platz. 2019 habe ich vom SBVV den Young Talent Award bekommen, und zwar für meine szenischen Lesungen, die ich unter dem Namen Wortgewaltig durchführe. Es sind szenische Lesungen für Kinder und Erwachsene. Außerdem unterstütze ich Autorinnen und Autoren auch lesend. Ja, ich freue mich sehr, dass ich dabei sein darf. Nochmal herzlichen Dank an den SBVV für die Anfrage. Und nun gebe ich gerne das Wort meinem Kollegen, damit auch er sich vorstellen kann. Olivier Babel, bitte. Merci beaucoup, Anna. Bonjour et bienvenue à tous. Je suis donc Olivier Babel, je suis le secrétaire général de Livre Suisse, anciennement l'ASDEL, qui est l'association interprofessionnelle du livre en Suisse romande, et qui compte aujourd'hui quelques 120 membres. J'ai derrière moi une longue carrière d'éditeur aux presses polytechniques et universitaires romandes, une maison d'édition technique et scientifique. Et depuis 3 ans, en ces temps devenus si particuliers, je me préoccupe désormais de la défense des intérêts de nos membres, libraires, éditeurs, diffuseurs, et je travaille avec mes collègues et mes confrères au renforcement et à l'élargissement de notre association. La Suisse romande est terre du livre. De grandes aventures éditoriales y ont essaimé au cours du XXe siècle, que l'on songe par exemple aux éditions Rencontres, précurseurs du livre de poche et géants de l'édition européenne, à la Guilde du livre, qui le premier publia des grands classiques en collaboration avec des illustrateurs et des peintres, à Albert Schira, aussi précurseur des livres avec des reproductions en couleur et des reproductions de très haute qualité grâce à l'excellence de l'industrie graphique suisse,
ou encore aux éditions de La Baconnière avec la formidable aventure des Cahiers du Rhône. Aujourd'hui, son paysage est désormais recomposé et il est essentiellement constitué d'un réseau dense de petites structures. On compte à peu près, dans l'édition romande, une bonne centaine d'enseignes qui poursuivent inlassablement leur travail de création, de découverte, de traduction aussi, maintenant le niveau de sa qualité, la qualité de sa production qui s'élève à quelques 1800 titres par année. L'édition romande souffre pourtant d'un double handicap. Elle est minoritaire en Suisse et elle est minoritaire également dans le monde francophone. Et au même titre que j'apprends chaque jour de mes nombreuses discussions et échanges avec les libraires, avec les éditeurs, avec les diffuseurs, je suis convaincu que nous avons tout à gagner à renforcer nos échanges à l'échelon national avec nos confrères alémaniques et tessinois. C'est donc tout naturellement que notre association s'est jointe au SBVV pour co-organiser et co-animer ces premières journées numériques du livre. Et c'est l'occasion pour moi de les remercier de cette excellente et dynamique initiative. Merci de nous avoir invités, nous les Welsh, à nous associer, à nous y associer et de l'énorme travail de préparation effectué en un temps record. Un grand merci en particulier à Myriam Lang, à Anna-Katharina Diener, à Thomas Kramer, président du SBVV, à Michel Comte et à Manuel Scher. Je me réjouis de vous accompagner pendant ces 2 prochains jours dans le déroulé de la programmation en langue française et aussi dans le format bilingue de cet après-midi, d'ores et déjà maintenant pour l'ouverture de ces journées, et demain à la même heure, puis demain soir pour les clôturer, et donc tout ceci en binôme linguistique avec Anna-Katharina Diener, à qui je cède à nouveau la parole. Anna, Sie haben das Wort. Vielen Dank, Michel. Nun kommen wir zum eigentlichen Thema. Was sind die digitalen Buchtage oder besser gesagt, wie sind sie entstanden? Thomas Kramer und Myriam Lang haben das bereits kurz erwähnt. Es ist natürlich vor allem entstanden aufgrund der aktuellen Situation. Der Virus, die Covid-Pandemie, hat unserer Branche vielfach den Austausch und die Diskussion verunmöglicht. Und deshalb haben viele Mitglieder den SBVV angefragt, ob es nicht irgendwie möglich wäre, eine digitale Begegnungszone zu schaffen. Und genauso sind eben die ersten digitalen Buchtage der Schweiz entstanden. Zu Beginn war man durchaus aber auch skeptisch, ob überhaupt auch die Bereitschaft und Lust besteht, an einem solchen Projekt teilzunehmen, weil gerade sehr, sehr viel auch digital läuft. Dennoch hat man sich gesagt, komm, mit vereinten Kräften machen wir das und stellen diesen tollen Event auf die Beine. Wir freuen uns. Und wir sind uns natürlich bewusst, dass der digitale Austausch, den realen Austausch nicht ersetzen kann. Und ein in Rekordzeit auf die Beine gestellter Event ist natürlich auch immer ein Experiment. Dennoch glauben wir fest daran, den Mutigen gehört die Welt. Und mutig waren ganz, ganz viele in unserer Branche. Und ich glaube, gerade dieser Ideenreichtum hat dazu geführt, dass wir nun alle hier sitzen und uns auf die beiden Tage freuen dürfen. Nochmals herzlichen Dank an alle Sie, die zuhören, dass Sie eingeschaltet haben und dieses Projekt heute und morgen unterstützen. Vielen Dank. Ja. Wir wollen vor allem bei den digitalen Buchtagen den Austausch fördern. Wir haben dazu auf der Seite verschiedene Tools eingerichtet. Zum Beispiel auf der rechten Seite werden Sie sehen, gibt es eine Art Chat-Funktion, wo Sie direkt Fragen stellen können. Dann haben wir auch die sogenannten Breakout Rooms, die werden Sie später sicherlich noch kennenlernen. Die werden immer nach den Live-Sessions stattfinden und dienen eben zum Austausch. Außerdem möchten wir eben eine Brücke schlagen über die Sprachgrenzen hinaus und in der Hoffnung, dass vielleicht, wenn Sie sich das nächste Mal, wenn dann hoffentlich wieder eine Messe stattfinden kann und Sie sich sehen, Sie sich auch erkennen und so leichter ins Gespräch kommen. Also der Austausch ist uns sehr, sehr wichtig in den nächsten beiden Tagen. Neben dem Austausch, liebe Zuhörerinnen und Zuhörer, möchten wir Ihnen die Verlage näher
bringen. Und zwar haben wir unter der Rubrik Publishing Houses tolle Verlage dabei aus allen Sprachregionen, die Sie entdecken können. Viele Beiträge, tolle Videos, Interviews. Es ist wirklich ganz, ganz viel kreative Beiträge dabei. Bitte schalten Sie da mal zu und gucken Sie sich das an. Außerdem haben wir eine Rubrik, die heißt Discussion Forums, Diskussionsforen. Und dort haben wir 2 Fragen an Sie. Und zwar, welches Buch lesen Sie gerade und welches Verlagsvideo gefällt Ihnen denn am besten? Wir würden uns wahnsinnig freuen, wenn Sie antworten würden. Ja, schon kurz erwähnt, in der heutigen Zeit müssen wir alle sehr flexibel sein und das wirklich fast jeden Tag. Ich bin mir sicher, dass nicht nur ich, sondern Sie alle auch viel und schnell lernen mussten, gerade im digitalen Bereich. Diese beiden Tage sind nun da, dass Sie sich wirklich Zeit nehmen und in aller Ruhe auch Themen vertiefen können, mit Vorträgen und in Webinaren. Wir haben wirklich Zeit dafür, das ist sehr schön. Auch werden zukünftig die Weiterbildungsangebote des SBVVs online stattfinden. Wenn Sie also gewisse Themen haben, die Sie interessieren oder die Sie vielleicht nach den beiden Tagen noch weiterhin vertiefen möchten, bitte schreiben Sie dem SBVV Ihre Ideen jederzeit. So viel dazu, was sind die digitalen Buchtage und warum sind sie entstanden? Und nun gebe ich gerne wieder zurück an Olivier. Danke, Anna. Merci, Anna. Thomas Kramer et Myriam Lang l'ont brièvement évoqué, les raisons de la création de ces premières journées numériques du livre. Elles sont essentiellement dues à cette situation exceptionnelle que nous connaissons, car la pandémie du Covid a privé notre interprofession de nombreuses possibilités de discussion et d'échange. C'est pourquoi, ces derniers mois, plusieurs membres, en particulier du SBVV, mais aussi de Livre Suisse, ont suggéré de mettre sur pied un événement virtuel qui permettrait de pallier à l'annulation de tous les salons et foires du livre et de remplacer les occasions perdues de pouvoir échanger. Malgré un certain scepticisme initial quant à la volonté de s'engager dans des événements en ligne, nous avons décidé de mettre en place un tel format d'échange et de médiation en ligne et en live pour ce début de mois de novembre. Évidemment, un événement numérique ne saurait remplacer de vraies rencontres et un événement mis en place dans un si bref délai, un record presque, est une expérience en quelque sorte. Mais comme nous le savons, et comme le dit si bien le SBVV et vient de le rappeler Anna, le monde appartient aux braves. Pendant la fermeture, l'interprofession du livre, et en particulier les librairies, ont su faire preuve d'une grande force et capacité d'innovation et ont prouvé que les livres et la lecture sont un bien essentiel. Et le canton de Genève vient de nous l'affirmer encore une fois en fermant les commerces de sa ville, mais en maintenant, outre quelques autres commerces, les librairies en tant que commerce indispensable. Nous devons donc expérimenter de nouvelles formes et explorer de nouvelles idées, et la mise sur pied de ces premières journées du livre numérique n'en est que le premier pas. Nous espérons que vous serez séduits par la programmation qui est proposée, et nous vous invitons en tout temps à nous faire part de vos remarques et de vos suggestions pour la suite. Sur cette plateforme développée par SpotMe, vous avez donc la possibilité de nouer des contacts avec les autres participants grâce aux fonctions du chat que vous trouverez à droite de votre écran. Et bien entendu, vous pouvez également utiliser les salles de discussion pour discuter et échanger avec les participants, avec les intervenants et les conférenciers. Au-delà des frontières, des barrières linguistiques, les échanges doivent s'établir et se renforcer de sorte qu'à l'avenir, chacun puisse se reconnaître dans les halles, les travées des salons, des foires de Francfort, de Paris, de Bruxelles, de Leipzig ou encore de Vienne ou de Bruxelles, et se reconnaître et discuter ensemble. En plus de ces échanges,
Les journées du livre offrent aussi l'occasion de découvrir, d'en savoir plus sur les maisons d'édition des autres régions linguistiques. De nombreuses maisons sont représentées et nous vous encourageons à ce que vous en profitiez et que vous entriez en conversation directe grâce au forum de discussion qui est disponible sur la plateforme. Mais vous pouvez d'ores et déjà commencer par découvrir et jeter un coup d'œil sur la trentaine de maisons d'édition qui s'exposent en ligne pendant ces 2 jours et dont vous avez la liste sur l'onglet Publishing Houses. Et dont, parmi cette trentaine de maisons, il y en a 7 romandes. Vous y découvrirez notamment des capsules vidéo, jamais pareilles, souvent originales, certaines présentant les nouveautés de ces éditeurs. Cette année, nous avons été tous obligés de nous adapter au numérique, à un rythme rapide. Il en vaut donc largement la peine de prendre le temps d'en approfondir certains aspects. Et ces journées numériques du livre, avec leurs conférences, leurs événements, partagent également cet objectif. La pandémie, je le disais, a bouleversé nos manières de travailler et nos relations professionnelles, et pas seulement professionnelles du reste. Et à court ou moyen terme, nous devons continuer à adapter nos processus de travail, tout comme nous le faisons dans notre quotidien à cette situation exceptionnelle. Le SBVV l'a annoncé il y a un instant, leurs cours de formation continue seront prochainement mis en ligne dès la fin des journées numériques du livre, je crois, afin de répondre aux besoins actuels. De son côté, Livre Suisse met en ligne dès aujourd'hui un dispositif de conférence numérique qui constitue une sorte de vade-mecum très large, très complet, des liens de plus en plus étroits que tisse l'édition avec le numérique. Je cède la parole de nouveau à Anna, qui va maintenant vous présenter le programme de cette première journée. Anna, ich überlasse es dir, das Programm für diesen ersten Tag vorzustellen. Vielen Dank, Olivier. Ja, kommen wir zum Programm. Der erste Tag, der ging nämlich schon sehr früh los, und zwar um 8 Uhr in der Früh mit David Rief vom Buchzentrum. David Rief hat einen Vortrag gehalten zu dem Thema Online-Verkäufe und was das vor allem für Auswirkungen auch auf die Logistik hat. Wir haben dabei Einblicke in die Logistik des Buchzentrums bekommen und da wurde massiv ausgebaut. Sie sind also gerüstet, gerade auch fürs Weihnachtsgeschäft. David Rief meint nämlich, dass gerade die Weihnachtszeit stark online geprägt sein wird. Danach gab es einen Breakout Room, wo man sich austauschen konnte, und es ging unter anderem auch darum, wie denn ein guter Online-Shop aussehen könnte. Keine Angst, wenn Sie es verpasst haben, David Rief wird nochmal darüber sprechen, und zwar um 11 Uhr. Gleich nach unserer Eröffnung um 10.30 Uhr wird der bekannte Literaturwissenschaftler, Autor und Kritiker Thomas Sträßle uns seine 4 Lieblingsbücher oder die wichtigsten Bücher des Jahres für ihn vorstellen. Und ich durfte bereits ins Video reinschauen. Er wird die Bücher nicht nur vorstellen, sondern auch daraus vorlesen. Und so viel sei verraten, es könnte sein, dass ein Buch vom zukünftigen oder der zukünftigen Buchpreisträgerin der Schweiz stammt. Es lohnt sich also reinzuschauen um 10.30 Uhr. Dann um 11 Uhr, wie gesagt, schon erwähnt, widmet sich David Rief vom Buchzentrum nochmals diesen steigenden Online-Verkäufen. Die gingen nämlich rasant durch die Decke. 75% Zunahme von März bis Mai, und auch in den Folgemonaten gab es ein Plus von 50%. Wenn die Zahlen so bleiben, hat das, wie schon erwähnt, große Auswirkungen, vor allem auch auf die Logistik. David Rief hält dazu einen 30-minütigen Vortrag, und spannend für Sie, anschließend kann man in einzelnen Breakout Rooms Themen nochmal vertiefen und sich austauschen. Das Ganze wirklich ganz einfach, nur mit einem Klick. Die Resultate dazu werden dann später im Plenum präsentiert. Nach der Veranstaltung, also um 12.30 Uhr, Mittagszeit. Sie dürfen natürlich jederzeit gerne etwas essen,
Aber Sie können natürlich auch sehr gerne unsere Seite ein bisschen genauer anschauen. Denn, wie schon erwähnt, unter Publishing Houses und auch unter Sponsoren gibt es wirklich tolle Beiträge. Die Verlage und Sponsoren haben sich wirklich viel Mühe gegeben, etwas ganz Kreatives zu machen. Es gibt Verlagporträts, Interviews, Videos zu Buchthemen und Büchern, spannende Lesungen. Und ich sage nur so viel, schauen Sie sich doch mal das Video der AVA Auslieferung an. Das lohnt sich auf jeden Fall. Und es geht auch darum, dass wir Deutschschweizer vielleicht bei unseren welschen Kollegen auch tolle Beiträge entdecken können und natürlich umgekehrt. Also schauen Sie sich das gerne in aller Ruhe an. Und wer heute oder morgen nicht dazu kommt, das ist alles überhaupt kein Problem, denn die ganzen Beiträge sowie auch die Live-Sessions sind aufgezeichnet und sind noch bis zum 31. Dezember verfügbar. Über unsere Seite mit Ihrem Login können Sie sich einfach da einloggen und alles nachschauen. Ja, nach unserem Mittagsbreak um 14 Uhr gehen wir weiter mit der Frage, welchen Beitrag kann die internationale Buchbranche zur kulturellen, sozialen, politischen Nachhaltigkeit leisten. Dani Landolf ist im Gespräch mit Alexander Skippis, Christiane Schmidt und Tobias Ott. Sie gehen der Frage nach, welche Rahmenbedingungen dafür nötig sind und was Verlage tun können oder vielleicht bereits tun. Es geht um Leseförderung, die Welt der Lehrmittel und vieles mehr. Parallel dazu bietet der Verlag EduBase einen Breakout Room an. Dort können Sie zu den Themen Lernen und Arbeiten mit E-Books im EduBase Reader diskutieren. Und das letzte Podium am heutigen Tag ist dann um 15 Uhr. Es geht darum, die Sprachgrenzen zu sprengen und den Austausch eben über die Sprachregion zu fördern und zu stärken. Die Autorin und Moderatorin Annette Hug spricht mit Verlegerinnen und Verlegern aus allen Sprachregionen der Schweiz. Es geht um Themen wie, warum gibt es nicht mehr Übersetzungen von Schweizer Autoren in allen Sprachregionen? Kann der Onlinehandel die Sprachgrenzen öffnen? Und was haben Auszeichnungen für eine Strahlkraft über die Sprachgrenzen hinaus? Sehr spannende Fragestellungen, die man dann später in Breakout Rooms ungefähr um 15:50, nein, genau um 15:50 vertiefen kann. Ich werde mir das sicherlich nicht entgehen lassen. Und dann ist schon abends und hoffentlich haben Sie ein tolles Abendessen. Und um 19:30 gibt es über unsere Seite www.digitale-buchtage.ch einen Livestream zum Thema soziale Grundfragen in Zeiten der Krise. Themen sind die Covid-19-Pandemie, Menschenrechte und Sozialpolitik. Und last but not least, um 20:30 gibt es einen tollen Blick hinter die Kulissen des Kein und Abers Verlags. Ein Video, wo auch Autoren des Verlages Einblicke in ihre Frühlingsnovitäten uns gewähren. Sie sehen ein sehr spannendes und vielseitiges Programm. Ich hoffe, Sie mögen noch zuhören, denn morgen wird es ebenso spannend und vielseitig. Der morgige Tag, ganz kurz, steht im Zeichen der digitalen Transformation. Auch morgen gibt es einen Vorab-Event, und zwar um 9 Uhr, eine Einführung in das Warenwirtschaftssystem Bonus WWS sowie eine Präsentation des Buchhandels Web 2.0. Das ist eine Online-Shop-Lösung für den Buchhandel. Referenten sind Stefan Schwärzmann von der AVA sowie Sebastian Langer und Lothar Schumann von Softlevel. Gerne kann man im Anschluss Fragen stellen. Und um 10 gibt es dann nochmal eine Begrüßung mit meinem Kollegen Olivier Badel und mir. Und gleich im Anschluss beleuchtet der Verlagsberater die zentralen Aspekte der digitalen Transformation im Buch- und Medienmarkt und zeigt die Handlungsfelder der Verlage an. Wir bleiben dann gleich bei den Verlagen und um 11 Uhr gibt Tobias Ott einen Vortrag zum Thema Schlüsseltechnologien für Verlage in den nächsten Jahren. Auch da können Sie anschließend Fragen stellen. Um 12 ist wieder Mittagszeit, aber diesmal öffnen wir ein Fenster mit der Teamleiterin vom BPM, Andrea Küng, und zwar zum Kunden, beziehungsweise ein Fenster zum Hof, zum Online-Shop. Sie erzählt viel über den Online-Shop und wie wichtig dieser digitale Absatzkanal für uns alle ist. Um 13 Uhr gibt's dann die Qual der Wahl, weil gleich
2 Veranstaltungen anstehen. Einerseits referieren Philipp Lindinger und Björn Mahler über die Prozesse, welche die Verlage benötigen, um schnell und agil auf das Heute reagieren zu können. Und andererseits öffnen wir ein Fenster ins Jahr 2040. Claudia Malten spricht mit 4 tollen jungen Buchfrauen über die Zukunft der Buchbranche. Auch da können Sie später in Breakout Rooms Themen vertiefen und diskutieren. Ja, und die letzte Veranstaltung morgen um 15 Uhr widmet sich dem Thema digitales Marketing. Anne Rüfer diskutiert mit Daniel Kamper, Nina Grünberger und mir über die Zukunft des Online-Marketings. Auch da können Sie gerne später in Breakout Rooms mit uns diskutieren und ich würde mich natürlich speziell freuen, Sie da zu sehen und zu hören. Um 16:30 Uhr geht es dann zurück wieder auf sozusagen die digitale Hauptbühne und wir werden Sie verabschieden, wieder so wie Sie uns jetzt hier sehen, zu 4. Und um 19:30 Uhr gibt es dann einen ganz speziellen und tollen Livestream wieder über unsere Seite www.digitale-buchtage.ch und zwar ein Livestream mit den Schweizer Buchpreis-Nominierten im Gespräch mit der Moderatorin Julia Knapp. So, Sie sehen, ein buntes, spannendes und tolles Programm haben wir für Sie vorbereitet, die nächsten 2 Tage. Ich freue mich sehr. Sie müssen keine Angst haben, Sie müssen sich das nicht alles merken. Sie werden das alles auf SpotMe sehen, genau mit den Zeiten oder eben auch über unsere Website immer erhältlich. Sie müssen nichts auswendig wissen. So viel zum Programm und nun danke ich Ihnen fürs Zuhören und freue mich, Sie bald wieder zu sehen und wünsche Ihnen ganz viel Spaß und nun weiter an meinen Kollegen Olivier Babel von Livre Suisse. Vielen Dank. Merci Anna. On est très impressionné par la richesse et la densité de ce que nos confrères alémaniques ont mis sur pied pour ces 2 jours. La programmation originale en français n'est pas aussi copieuse et ne débutera aujourd'hui qu'à partir de 13 h. Et rien donc ne vous empêche, dans l'intervalle, de suivre certains formats proposés par le SBVV. La langue ne doit pas être un obstacle. Ou alors de profiter de visiter les profils des sponsors et des éditeurs participants sur la plateforme SpotMe. De nombreuses vidéos y sont accessibles et nous vous recommandons vivement de les visionner. Les éditeurs ont pris le temps de produire d'excellentes capsules. Certains y présentent leur maison dans des formats assez originaux et créatifs, d'autres leur programme de nouveautés, et vous découvrirez, en naviguant sur leur site et sur leur profil, davantage de vidéos sur certains d'entre eux. Cela vaut largement la peine de prendre le temps de les regarder. Pour nous, romans, c'est l'opportunité de faire des découvertes intéressantes chez nos collègues alémaniques et nos confrères d'outre-Sarine, souhaitons-le, pourront faire des découvertes passionnantes avec nos maisons d'édition. Mais vous serez aussi intéressés, peut-être vous-même, public roman, de faire mieux connaissance avec certaines maisons d'édition romandes. Et dans le meilleur des cas, nous espérons que ces vidéos vous encourageront à produire à votre tour une capsule de votre cru. Le marketing sera digital ou ne sera pas. Vous pourrez d'ailleurs regarder toutes les vidéos sur cette même plateforme encore jusqu'au 31 décembre, c'est-à-dire jusqu'à la fin de l'année. Et n'hésitez pas à nous faire savoir quelle est votre vidéo préférée. Je ne peux pas encore, pour ma part, me décider, mais j'avoue avoir apprécié celle d'Unions Verlag, de La Baconnière, d'Helvétique, de Zoé. Je n'ai pas encore vu celle d'AVA. Ou même le format assez minimaliste et original d'I Brotzup. D'ailleurs, c'est l'occasion de vous préciser que, outre toutes ces vidéos que vous pouvez visionner sur la plateforme, tous les événements programmés seront disponibles jusqu'à la fin de l'année sur SpotMe. Veillez donc à cette fin à ne pas égarer votre login. Donc, aujourd'hui, dès 13 h, Jean Richard, des éditions d'en bas, et moi-même vous présenterons le projet L'édition et le numérique, un dispositif cohérent et structuré de quelques 5 heures de conférences numériques. Le contenu est très riche, les différents intervenants sont des personnalités compétentes, et en suivant les différents modules ou sous-modules proposés, dans l'ordre que vous souhaitez d'ailleurs, vous pourrez vous familiariser aisément
avec les enjeux et les potentiels du numérique, de la transformation digitale, que ce soit au niveau de la production, des nouveaux types d'acquisition de manuscrits, par exemple, des modèles économiques à établir, des stratégies à mettre en place et du marketing digital, bien entendu. Une véritable mine d'informations et de mise à jour de vos connaissances intuitives. Aujourd'hui, à 14h, Pascal Vandenberg, PDG des librairies Paille USA, et José Catin, directrice d'Interforum, s'entretiendront sous la perspective d'une offre d'un service d'impression à la demande et à l'unité qui permettrait à terme aux librairies d'obtenir des livres épuisés ou en rupture de stock en 48 heures. C'est aujourd'hui encore une musique d'avenir et il va s'agir de convaincre les éditeurs français de mettre sur pied une logistique mutualisée en Suisse. Mais c'est intéressant d'aborder cette perspective et je serai avec eux pour partager la discussion. À 15h, une rencontre en format bilingue, donc au-delà des frontières linguistiques, sur le thème de pourquoi le Röstisgraben, excusez-moi, joue-t-il aussi un rôle dans le monde du livre. Un panel national réunissant Sabine Dörlemann de Dörlemann Verlag, Anita Capol de Casa Editura Rumancia, Fabio Casagrande des éditions Casagrande et Yannick Stiasny des éditions Zoé mettront en évidence le potentiel de meilleurs échanges entre les régions linguistiques de Suisse. Les éditeurs s'entretiendront avec Annette Hugues afin de comprendre pourquoi pas plus de traductions d'auteurs suisses paraissent dans toutes les autres régions linguistiques de la Suisse, mais aussi pour savoir si le développement du commerce en ligne peut ouvrir les frontières linguistiques ou, par exemple, si les prix nationaux, tels le Schweizer Buchpreis, ont une chance de franchir le Röstisgraben. Ces questions pourront être ensuite approfondies dans 3 salles de réunion et discutées avec vous tous. Saisissez cette opportunité et profitez d'échanger des idées avec vos collègues alémaniques. À 15h50, ce sera l'heure du rendez-vous des éditeurs avec un speed dating qui, nous l'espérons, vous réservera des surprises. N'oubliez pas que vous en êtes les principaux acteurs. Et pour clore cette première journée, à 18h, François Valeton, professeur à l'Université de Lausanne et spécialiste de l'histoire de l'édition et des médias, et donc de l'histoire de l'audiovisuel, vous parlera de l'évolution de la médiatisation de la figure de l'éditeur, du lien entre celle-ci et les transformations de la pratique professionnelle. C'est une conférence en ligne et en live avec des extraits d'émissions de la TSR à ne pas rater. Demain, le jeudi 5 novembre, à 11h, nous aurons François Keller, qui est le directeur de l'Institut de Brainwalking à Genève. Lieber Olivier, es tut mir so leid, dich zu unterbrechen. Wir merken gerade, we're running out of time. Wahrscheinlich habe ich zu lange geredet, es tut mir sehr leid. Wir haben keine Zeit mehr jetzt. Drum muss ich dich leider unterbrechen. Wir werden auf den zweiten Tag sicherlich noch zu sprechen kommen, spätestens morgen. Ist das in Ordnung für dich, Olivier? Es tut mir leid. Avec plaisir. On se retrouve demain. Je vous présenterai le programme jeudi. Perfect. Vous savez presque tout du menu aujourd'hui. Je vous souhaite de très bons moments d'échange et de discussions partagées. J'espère que vous saurez tirer profit de ces premières journées numériques du livre et de leur programmation. Et puis, je vous retrouve tout à l'heure. Mehr Infos unter www.digitale-buchtage.ch